Caminda cu tin un situacion andando y a caba pa basta tempo. Caminda cu Luciano Tromp, un meneer di edad y a caba halto, a perde su cas por completo. Pa basta tempo caba e meneer aki ta purbando di haya un solucion pa e situacion aki y a bati alarma na tur departamentonan social. No tin un ku e no a bati porta na dje. Bati na nan porta. I mesora nos tim di bintikuater ora a yega na momento ku par di hóben, mamanan hóben, a topa ku nele, a hib'ele na nan kas, a brind'ele un dak pa e por biba bou djele un rato, pero e no por keda e bou. So e mamanan aki nan mes tin nan gastunan, nan kos pa atende kuné. Pero, nan a buska un solushon sí p'e, i nan a notifiká e tim di bintikuater ora dòt kòm ku a bin aki i topa ku e mener Luciano Tromp, ku el a konta nos ku su pianan ta ful hinchá i den fondo patras bo ta wak e trailer ku e tabata biba den ku un par di luna atras a ko'i kandela i mester bisa ku e mener aki no a haña ni un tipo di ayudo. Nos ta solisitá na komunidat di Aruba. Esnan ku tin un pida zim, un pida palo, tin un bobcat, tin un truck, tin un grupo di hende pa yuda e meneer aki pa asina e por sali for e situacion facioso ke ta biba na den, un situacion onhygienisch manera nos ta bisa na hulandes y un situacion deplorabel kaminda bo ta wak ku tin zim benta aki bou, palo, mata. Paletnan, bo ta wak tambe diferente resto ainda di e partinan ka kima di e container benta banda dje y e manera practicamente no por drenta e su habitacion pa e por biba. El a bati alarma na diferente instancianan tampoco e no a haya oido y nos ta spera cu nan por sali y asina brinda sosten y ayudo na e meneer aki Luciano Tromp. Di un edat halto kaba ku ta pasando den un situashon difísil. Ami ta Joshua Bryson pa bintikuater ora dòt kòm. No lubida ku nos ta e promé den notisia.